Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Akken i wen-promiɣ iḍelli, nniɣ-awen-d tella yiwet n tmeṭṭut tcontacti-yi-d, justement, imi d-nexdem, amek i s-qqaren, le direct-nni sur le handicap. Donc, tenna-k, nezheɣ la vidéo-nni, tenna-k ɣlin-iyi-d imeṭṭawen, acuɣer? Parce que au moins yiwen d aqbayli ihedder-d akka fell-aneɣ, yedda fell-aneɣ, yekkat-aɣ-d isbin ciṭuḥ gar wiyaḍ. Yenna-k daɣen, tenna-k aṭas i s-iqqaren belli wid i yellan di tmurt, par exemple, sɛan dderya handicapé, c'est vrai, ur sɛin ara msakit les moyens, on le sait très bien. Donc, nekkni ccɣel am akken dagi di Fransa, nesɛa dderya, nesɛa les assistantes sociales, nesɛa des centres spécialisés, et cetera. Mais tenna-k tella yiwet lḥaǧa i ɣ-iqerḥen mliḥ, mliḥ, tenna-k justement, c'est le regard des gens. Ça veut dire d lɛibad, imi ara nruḥ ar tmurt, yenna-k amek i ɣ-ṭṭalayen lɛibad, qqaren truḥ deg Fransa, tewwi-d aɛeggun yid-s. Voilà, d annect-agi-nni i iqerriḥen. Je pense même deg tmurt daɣen, c'est le même cas. Donc, d acu i d-tenna daɣen? Tenna-k walaɣ le post-nni txedmeḍ akkenni sur Facebook, anida llan lɛibad, par exemple, i k-d-iqqaren, ur ilaq ara ad d-thedreḍ f le handicap parce que tu vas toucher leur sensibilité. Yenna-k nekkini, ur bɣiɣ ara, je ne suis pas quelqu'un de violent, je suis quelqu'un de calme, et cetera. Mais j'aurais bien voulu ad sen-d-rreɣ, mais ur zmireɣ ara ad sen-d-rreɣ, acuɣer? Parce que tout simplement, win yebɣan ad d-ihder f lḥaǧa, yehder-it-id, iwumi? Illa yiwen i ɣ-d-ifehmen, i d-iheddren fell-aneɣ, ad ruḥen ad s-ṭṭfen aqemmuc-is. Voilà. Donc, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, attan weltma-tneɣ dagi tella. Donc, tesɛa mmi-s, ass-agi-nni yesɛa 30 sna di leɛmer-is. Meskint tettruḥ ar tmurt, tettawi mmi-s, à chaque fois, ṭṭalayen-tt s yir aṭilli, waki kul yiwen amek i tt-ittɛayar, kul yiwen amek i s-ixeddem, malgré ayen i tesɛedda déjà yakan, nettat d wayen i tesɛedda d warraw-is, c'est très compliqué. Donc, ad ken-ǧǧeɣ ad d-tehder nettat. Tamezwarut i d-nniɣ, ɛeslama-k a Ṭariq s axxam-iw, merḥba yes-k mi d-tusiḍ akka, ferḥeɣ ayendin mi d-ufiɣ yiwen d-ihedṛen ɣef lecɣal-agi tura. Aql-i yekkat wul-inu, la lehdur ɛerqen-iyi. Tesɛiḍ l'habitude. Sɛiɣ l'habitude, tikkelt tazwara ad d-hedṛeɣ akka. Mais tura ad d-iniɣ belli aṭas n wuguren i d-sɛeddaɣ asmi akka, mais ḥemdullah tura. Asmi d-ilul, est-ce que tɛelmeḍ belli yesɛa l'handicap? Asmi d, ara ur neɛlim ara, lliɣ ḥemmleɣ normal, kullec normal, sɛeddaɣ akk l'échographie, les prises de sang, kullec normal. Ami d asmi d-ilul, mbeɛd 15 jours après, nnan-d ata voilà yesɛa la trisomie 21, ur ẓriɣ ara même pas d acu-tt, nnan-d l'handicap. Après nnan-d tura tesɛiḍ le choix, ma tebɣiḍ ad tabanduniḍ neɣ ad tjemɛeḍ. Nekk d l'assistante publique, elle est prête à l'accueillir. Après, nekkini ččiḥeɣ fell-asen, nniɣ-as acuɣer d-tennam awal-agi, acu lmeɛna-is, nniɣ-as tebɣam ad yi-tekksem, neɣ d acu tebɣam, dɣa yenna-k ala xaṭi mačči d annect-agi, yenna-k rǧu ad nemsefham, yenna-k axaṭer wagi d l'handicap, d chromosome i yesɛa en plus. Ad iwɛer aṭas, aṭas, ata tura ixemmem 1 kilo 8, yesɛa les problèmes police, déjà. Nekk tura kemmini muqel ma tzemreḍ ad tqableḍ akk annect-agi, ur ittett ara weḥd-s, ur ittlus ara weḥd-s, ur ileḥḥu ara ama i acḥal, ur ittizdig ara, aṭas i wuguren ad d-tmagreḍ yid-s. Nniɣ-as xaṭi, nniɣ-as nekkini qebleɣ-t d mmi, nniɣ-as axaṭer asmi lliɣ enceinte s tadist, ttraǧuɣ ad sɛuɣ un enfant normal, un enfant, mais pas un handicapé. Nniɣ-as tura sakki mi d-yusa d mmi, nniɣ-as nekkini jamais zemreɣ ad xedmeɣ daki, sɛiɣ 21 ans. I wergaz-im, amek, puisque kemmini teccukiḍ cwiya, ata aqcic-agi yesɛa lehlak. I wergaz-im, amek la réaction-ines? Ula netta, au début-nni icukki, mi yuɣal yenna-k tukci Rebbi, ḥemdullah, merḥba s tukci-s, ayen yelhan neṭṭef-it, ayen n diri ad t-neṭṭef, ur nesɛi ara le choix, ad neṭṭef-it, nṛebba-t, mi sɛan uguren, aṭas n wuguren i d-nmuggar da mačči d yiwen. Ḥemdullah, llan wigad aɣ-iɛawnen ciṭṭaḥ kan akka, bac ɣef les soins kan daki, sbiṭarat kan daki, kul ass di sbiṭar, kul ass di sbiṭar. Wala nekkini la xeddmeɣ, wala ǧǧiɣ lxedma-iw, ḥaca argaz-iw ixeddem, ttlihaɣ kan yid-s. Ce qui veut dire, au fait, tbanduniḍ lxedma-im bac ad t'occupiḍ deg mmi-m. Bac ad s'occupiɣ deg-s. D'accord, d'accord. Aṭas n difficultés tesɛiḍ ass amenzu yakan pour l'adaptation, parce que quand même, imi ara yettraǧu yiwen dderya, umbeɛd s-tiniḍ kemmini normal akkit valide, finalement, yesɛa un handicap, est-ce que tesɛiḍ un choc psychologique, neɣ? Non, waki ur sɛiɣ ara, waki d-iniɣ ṣṣeḥ, acu icukken ciṭṭaḥ, cakk kan le problème yesɛa deg lkur-nni, wul-nni-ines. Ul-is. Ttuggadeɣ akken d-nnan akken il est fragile, ma tupirin neɣ ala, pour finir tupirin ara, atan mazal yettɛac akken, yettsurveille ar tura. Lḥemdullah, ça va. Et Ci bɣiɣ ad m-d-iniɣ daɣen, par rapport ar tmurt, puisque tettruḥuḍ ar tmurt tettawiḍ. Oui, ttruḥuɣ ar tmurt. D acu d les problèmes, par exemple, i tesɛuḍ dinna di tmurt, ama di la famille, ama di lɛibad i kem-yettwalin yid-s? Eh ben, lɛibad ttwalin-t-id akken nniḍen, mačči d, ttwalin ara, ttwaliɣ amek ttwalin wiyaḍ, abrid wayeḍ, mais pour wid-nni normal, kulli mačči kif kif, ad awin, ad uɣalen sxuzzun, qqaren-as akk atan winna am leflani, atan yella leflani am winna, am winna. Est-ce que au lieu teqqareḍ am winna leflani, ini-aɣ-d awal-nni direct. Qqaren-t iwi-d amongol, iwi-d d amek, acu ddunit yesɛa, acu mi iṣelleḥ tura waki, acu as-txedmeḍ i waki tura, tjemɛeḍ, kul yiwen acu d-yeqqar. Après dderya nniḍen, après qqimeɣ 8 ans ur d-sɛiɣ ara, kul ma ruḥ ad d-inin, ah, acuɣer ḥuq teggadeḍ wigaki kan ad tesɛuḍ, ayɣer, ḥuq d acu i kem-yuɣen, kul yiwen acu ad am-d-yini. Ufan mačči d lehlak n mmi-m i tugadeḍ, mi d lehdur n lɣaci, d uṭṭali n lɣaci. Bien sûr, qqaren lexẓur n medden iɣleb lfuci, si akken d-qqaren akken i yewɛer. Ma ttemseččawen ttgen akk tirebbaɛ, medden ur ttɣiman ara yid-m, leɛmer la win t-irefden, leɛmer win t-yessufɣen, leɛmer twalaḍ amek tikk. Est-ce que theddrem kemm d wergaz-im par rapport à l'handicap-agi-nni, amek ara yili par la suite, amek ara txedmem, est-ce que ad truḥem ar tmurt ad tawim, est-ce que ur tettawim ara? Non, nettruḥ ar tmurt, nettawi-t, akken nettawi-t les vacances, aniwer nruḥ nettawi-t, nettruḥu, leɛmer nsetḥa yis, leɛmer nmuqel ula nxeẓẓer medden, nekkni au contraire, nettkumbati lḥaǧa-agi, bac tek, lḥemdullah, ass-agi, atan, meḥsub medden akk tura ttwalin différemment tura. Puisque tenniḍ tura deg tmurt aṭas les difficultés i tesɛiḍ par rapport ar medden akken kem-iṭṭal, akken d-heddren. I dagi di Fransa quand même, parce que nesɛa daɣen la famille dagi d Leqbayel, nesɛa lɛibad i ɣ-d-iṭṭalayen deg iberdan. Est-ce que tesɛiḍ les problèmes akka daɣen? Oui, nesɛa les problèmes déjà, la famille, amɣar-inu déjà yesɛa les problèmes, hein. Par exemple, d acu problème i yesɛa d umɣar-im? Amɣar-inu ṣḥab lɛeqliya n zik, win ad yesɛun akka un handicapé d lɛib, d ddeɛwessu, d ayaki. Ttesmanan-am, caci txedmeḍ i, 20 sna, bah voilà, c'est ça, d acu txedmeḍ, nekkini nniɣ-as, bah, c'est une bénédiction, nekkini ɣur-i, nekk d lǧennet ɣef ddunit. Deg wasmi t-sɛiɣ, lḥemdullah, tamɛict, akken qqaren akkenni, wala, c'est un bonheur, voilà. D'accord. Mais tesɛiḍ dderya nniḍen, non? Mačči ḥaca netta i tesɛiḍ? Sɛiɣ-d après 8 snin, rniɣ-d tlata n dderya. D'accord. Ils sont en bonne santé? En bonne santé, lḥemdullah, ça va. Très bien. Amek yeɛni, amek i llan warraw-im nniḍen par rapport ar weqcic-agi, ar Lewnis i tesɛiḍ s lehlak-agi-nni? Amek i llan? Est-ce que ttɛawanen-t? Est-ce que ur t-ttɛawanen ara? Amek? Lḥemdullah ya Rebbi, akken qqaren mi d-rniɣ ttɛawan, ass-agi ur yufant, ttɛawanent ayen d ayen ur zmireɣ ad as-t-fkeɣ nekkini, ass-agi ad tettmuddu nitni. Zik-nni mi muddeɣ-as i nettat, Lewnis ǧǧiɣ-t 8 snin, ur d-rniɣ ara fell-as, ami yeswa yella autonome, ami s-d-ufiɣ structure, armi yettess weḥd-s, yettlus weḥd-s, kullec ixeddem-it iman-is, yeḥfeḍ, à 3 ans, il sait lire, écrire. Ah, c'est une très bonne chose. D yemma-s daɣen i s-isḥefḍen annect-agi neɣ d baba-s? Tamezwarut, i sin. I sin nhedder-as, nessukipi deg-s, nelha-d deg-s, ttawiɣ-t l'orthophoniste, ttawiɣ-t partout, ulac anaga, wigi yettɛawan structure, yettɛawanen. Voilà. I bac ad tafeḍ la structure, ça veut dire d anda ara yettruḥ, ad iɣer, neɣ ad yettɣima d warrac nniḍen i yellan am netta. Est-ce que c'est facile bac ad tafeḍ dagi di Fransa? Au début-nni, les années, yekcem en 95-nni, yekcem à l'école maternelle, yexdem waḥed n 3 mois. Umbeɛd uɣalen convoquin-iyi-d, nnan-d ilaq ara ad yeqqim di l'école dayen. Kulani aṭas les parents d'élèves i portin plainte, kulani ugaden ɣef warraw-nsen, ugaden. Acuɣer? Parce qu'au fait, deg lkulij, llan les valides, maternelle. Maternelle normale i yekcem. Ah, d'accord. Est-ce qu'il était violent? Est-ce qu'il était pas violent? Non, du tout. Acuɣer i yugaden? Acuɣer? D imawlan iman, xemset n yani kulani, staxren-t-id. Tusemma nutni sɛan dderya normal, mais soi-disant c'est un trisomie, ugaden parce que ssinen ara la maladie-nni. Voilà, ugaden ad uɣalen warraw-nsen am nitni ad xedmen, au contraire, nekk d mmi ay évolué par rapport à, ay évolué, ama wali akk arrac-nni akk amek i xedmen, akk ad ixdem am nitni, ad ilḥu ar zdat, mačči d uqran ay yuɣalen ar deffir quand même. Ce qui veut dire, au fait, d tamurt n Fransa, d tamurt n lḥeqq, tufiḍ-d ɣur-sen les problèmes anida tella la discrimination gar mmi-m i yellan trisomique akked nutni i yellan normal. Oui, zik-nni, beɛd après uɣalen nufa-d la maternelle tayeḍ-nni t-iqeblen, ça va yexdem l'année-nni, après dayen, après yeqqim akken ur yesɛi ara la structure. futur, am isaweḍ 8 snin, nekk nufa iruḥ à l'IME, après l'IME. D'accord. Asmi tesɛiḍ dderya nniḍen, puisque yella Lewnis quand même yehlek, widak nniḍen ur hliken ara. Est-ce que tessukipiḍ mliḥ deg Lewnis, uqcic-nni i ihelken akkenni, neɣ deg widak-nni nniḍen? Tsukipiɣ di Lewnis, yettɛawan-iyi wergaz-iw, netta après netta ixeddem tameddit, yettɛawan-iyi ayendin, heureusement yella, netta i yufiɣ aṭas, aṭas. D'accord, tura ad naweḍ ar sujet-nni i iqerriḥen akkenni, puisque yewweḍ tura même yesɛa 30 sna, Allah ibarek, donc yewweḍ-d ar zzwaǧ. Est-ce que txemmeḍ kra n wass zeɛma, yeɛni, ad truḥeḍ ad tǧewǧeḍ? Est-ce que tesɛiḍ une expérience yakan deg wannect-agi-nni? Nekkini tura, début ur ttxemmim ara, ur ttxemmim ara, tura mi yessaweḍ 30 sna, ad ttxemmim aṭas, aṭas, seg tudert-is amek ddunit-is, yesɛa le droit ad yili, ad ixdem axxam am netta am yiḍ. Nxemmem aṭas, aṭas, tura ilaq ad s-nxemmem, après anida wa t-irefden, wa s-ixemmen am yemma-s, ur cukkeɣ ara s akka d-afeɣ, mais Ce qui veut dire, ufant lxuf-im ameqqran, ass-agi-nni telliḍ, donc trefdeḍ, azekka ma yella ulac-ikem, wa ara t-irefden, c'est ça? D ṣṣeḥ, llan waytma-s ad t-refden, mais ulac am ma yesɛa tameṭṭut neɣ, voilà, akken qqaren akken, ufan ad yesɛu axxam-is, ad yili autonome, ad yili, c'est mon souhait tous les jours, akken qqaren, akken ttxemmimeɣ. Donc, est-ce que tesɛiḍ une expérience ara d-teḥkuḍ f zzwaǧ-agi? Zzwaǧ, ma ruḥeɣ xedmeɣ, nniɣ-as di tmurt, ḥaǧ balak ad zewǧeɣ, ḥḍreɣ-d akka ikelli, ma s-d-afeɣ, tina, yiwet teqbel, ikelli, mbeɛd tuɣal tenna-k ma yella, ay xdem kan lekwaɣeḍ, dayen, nniɣ-as acu tebɣiḍ, le mariage blanc i tebɣiḍ, mi xdem mariage ad teǧǧeḍ, tenna-k, nekk xaṭi, nekk zemreɣ ad ɛaceɣ d handicapé. Ouais. Et pourtant, Lewnis, l'handicap-ines ur yettbin ara fell-as. Parce que nekkini, ɛyuɣ ttawiɣ-t deg lkurij axxam, ttawiɣ-t-id ar dagini, il est presque autonome. Donc, amek ass-agini, parce que di tmurt, le handicap, ɣur-neɣ, malheureusement, c'est que ssinen le handicap. D'ailleurs, c'est pour ça i d-nexdem live-nni tikkelt iɛeddan f le handicap-agini, mais ur ssinen ara ce que veut dire le handicap. Il y a plusieurs handicaps. Am mmi, par exemple, il est autonome. Mais mi ara sen-tiniḍ mmi ixuṣṣ cwiya, nutni ɣur-sen ccɣel am akken il est handicapé, il est très dépendant. Donc, ttaggaden cwiya l'handicap-nni. Iqerḥ-ikem lḥal zeɛma imi medden annect-agi? Iqerḥ-iyi lḥal, sur le coup iqerḥ-iyi lḥal, nniɣ-as amek kemmini tebɣiḍ ad tzewǧeḍ, ad txedmeḍ ddunit-im, netta ixdem ddunit-is, ad temɛawanem, nekkini xemmeɣ, nniɣ-as ur ttmagareɣ ara uguren, ǧeɛleɣ ad yishil, ikelli, mais après, nufa-d l'handicap, ad s-ternuɣ wayeḍ-nni, ad yili yesɛa ciṭṭaḥ l'handicap, tura yesɛa, ma ad zewǧeɣ, ad s-rnuɣ un problème wayeḍ, ad s-rnuɣ aɣbel wayeḍ. Ufat kemmini d acu i tugadeḍ? Tugadeḍ ass-agi-nni ad yezweǧ, ad yefreḥ, azekka, mi ara d-taweḍ akka txemmem lekwaɣeḍ-is, ad truḥ. Ad teǧǧ. Ça veut dire, l'handicap-nni-ines, ad s-yini, c'est à cause de mon handicap, ur rbiḥeɣ ara, ur sɛiɣ ara dderya, ur sɛiɣ ara tameṭṭut, terwel-iyi, et cetera. À cause l'handicap, ad s-ternu l'handicap wayeḍ-nni, ad ixdem lḥaǧa tayeḍ, ad yuɣal ixdem dépression, ad ixdem, ẓriɣ d acu ay ixdem après, amek ay yili lḥala-is après. Donc, ihi, imi ass-agi-nni, déjà, la première tentative, le mariage i mmi-m, donc c'est un échec. Est-ce que ass-agi-nni, est-ce que tettxemmimeḍ a Riḍa bac ad truḥeḍ ad tjewǧeḍ? Ttxemmimeɣ, qqareɣ-as Rebbi, mi yella lmektub-is anga yella, ilaq ad nnadi, mais di wannect-agi, swis nettḥussu ayen din, yettqerḥ-iyi lḥal ayen din, qqareɣ-as nekkini, kullec fkiɣ-as-t-id, tayemmat fkiɣ-as ayen iḥlaǧ, acu ttrebbaɣ, fkiɣ-as ayen tesɛa, kulani, mais ass-agi wwḍeɣ-d ur zmireɣ ara, ufiɣ-d iman-iw. Ce qui veut dire, ufat tugadeḍ. Tebɣiḍ ad s-tjewǧeḍ i mmi-m, tebɣiḍ ad s-txedmeḍ leqrar, mais tugadeḍ fa ad s-txedmeḍ lemar. Ben voilà, tu vois, c'est ṣṣeḥ. Ad m-poser une question un peu difficile. Kemmini, imi truḥeḍ ar tmurt, est-ce que deg ddehn-im ad s-d-tawiḍ yiwet iǧehden neɣ yiwet i yesɛan cwiya l'handicap? Nekkini nniɣ-d ad tin-ufiɣ. Ayen tufiḍ. Tinna akked ɛeyyadet, tinna t-iqeblen, mi qad tḥewṣeḍ amek ad d-tafeḍ. D'accord, puisque leɛca nekkini, non, sendiḍ leɛca mi d-hedreɣ cwiya f l'handicap-agi-nni, nniɣ-as belli ataya argaz, par exemple, i yellan autonome, tzemreḍ ad s-d-tawiḍ tameṭṭut, mi yesɛa cwiya l'handicap, yezmer ad izmer iman-is, ad yerfed iman-is, ad yerfed tameṭṭut-is, arraw-is. Sauf que, par exemple, lɛebd i yellan, il n'est pas autonome. Ad s-d-tawiḍ tameṭṭut i yesɛan l'handicap, elle n'est pas autonome, anwi yezmer ad ten-yerfed azekka? Est-ce que ad trefdeḍ mmi-m, neɣ ad trefdeḍ tameṭṭut n mmi-m, neɣ ma sɛan dderya ad trefdeḍ arraw n mmi-m? Ma d acu i xemmeɣ, ad d-awiɣ tin yesɛan cṭaḥ n leɛqel, tin izemren ad terfed-it, ad terfed iman-is, tin ad Ça veut dire tu préfères plus tin iǧehden, wala ma tin i yesɛan cwiya l'handicap? Tin yesɛan, d ṣṣeḥ, ma kan ma yella wa yerfden wayeḍ. C'est une bonne chose. D ayen i d-nenna tikkelt iɛeddan, après la plupart, heureusement, la plus grande part, ils sont d'accord, mais parce que, en fait, la question i d-poser sur Facebook, nniɣ-asen, est-ce qu'ils ont droit au mariage, est-ce qu'ils ont droit aux enfants? Aṭas i d-yennan, oui, ccɣel am akken ḥesben ccɣel c'est une condamnation. Mačči i sen-nniɣ, mais est-ce qu'ils ont leur droit? Par exemple, sɛan le droit ad zewǧen, mais est-ce que zewǧen? Sɛan le droit ad sɛun dderya, mais est-ce que sɛan dderya? Est-ce que kemmi ass-agi-ni, c'est quoi ton souhait le plus cher? C'est qu'ad yezweǧ neɣ ad yesɛu dderya? Déjà, nekk nniɣ-d ad yezweǧ déjà, ad yaf déjà, akken qqaren lmektub-is, akked ad msefhamen, ad s-gen axxam déjà, akken d-neqqar akken, axxam d lsas i ibennu. Ibennu ma, wagi d ṣṣeḥ, après dderya ma tusa-d lmektub, ma tusa-d, ad neqqar ara la, ad tt-kundaniɣ ara aussi, mais yezmer ad yesɛu, parce que nekk akken ttwaliɣ tamussni-iw, nekk ttnadiɣ akk lani, aṭas i yellan am netta, même trisomique, ikut trisomique jewjen, sɛan dderya, aṭas wid yellan handicapé jewjen akked wid yellan normal, sɛan dderya normal. Après, neqqar-d akka d lmektub. Ce qui veut dire, au fait, tesɛiḍ yiwen n lhemm d ameqqran, d mmi-m yesɛa un handicap, tesɛiḍ yiwen n lhemm nniḍen encore pire, c'est que ilaq ad s-d-tafeḍ tameṭṭut, mi ur s-d-tufiḍ ara. D ṣṣeḥ, annect-agi yella, mais nettxemmim-as, nekk argaz-iw aussi nhedder, neqqar-d ddunit nefreḥ, txuṣṣ-it lḥaǧa, xas d acu s-nexṣ, nekkni da kečč da, ayetma-s da, nettḥaram kan as-nexdem, netta, ma d-nini la priorité-nneɣ d netta, d ṣṣeḥ, lameɛna txuṣṣ-it lḥaǧa, txuṣṣ-it lḥaǧa. Est-ce que yeqqar-awen-d bɣiɣ ad zewǧeɣ, neɣ bɣiɣ ad ḥemmleɣ, neɣ quelque chose? Yeqqar-d ad sɛuɣ sin dderya, ncallah, yeqqar-d toujours. Ouais, amek yeɛni, est-ce que tufiḍ kemmi lehdur i s-as-tesfehmeḍ belli a mmi tesɛiḍ quelque chose anida ur k-qebblen ara medden? Qqar-as, nhedder-as, neqqar-as. Amek i s-teqqareḍ? Sefhem-aɣ-d bac ad ẓren medden daɣen d acu i s-teqqareḍ. Qqareɣ-as, a mmi, twalaḍ keččini aṭas uguren i d-temmugreḍ, twalaḍ sɛiɣ la trisomie, yeẓra belli yesɛa la trisomie, déjà sefhem-as nekkni, sefhem-as wiyaḍ, sefhem-as wid imusnawen. Yeẓra, yeɛlem, yeẓra acu i t-ixuṣṣen, ma as-nhedder ad nebdu as-d-iniɣ akka, ad ikumas ad iqqar, nekkini je suis pas malade. Ce qui veut dire, au fait, ɣur-s, il ne peut pas accepter son handicap parce que ass-agi-nni yewweḍ-d anida yeḥwaǧ ad ijweǧ, yebɣa ad ijweǧ bac ad yesɛu tameṭṭut, ad yesɛu dderya. Donc, c'est la première fois, au fait, imi yeqqar ur sɛiɣ ara nekkini une maladie. Non, yeqqar je suis pas malade. Ɣur-s, txuṣṣ-it lḥaǧa-yagi, meɛna ur ihlik ara. Mačči d malade, d-qqaren ixuṣṣ leɛqel-nni, kkaten, ɣur-sen akken di tmurt ttwalin akka d-nniḍ akka. L'handicap-agi, kulci amek i t-yettwali. Ce qui veut dire, ass-agi-nni tura, ɣur-s ur ijewwej ara. Nekkini ɣur-i mi ttwaliɣ-t mačči d handicapé. Fehmeḍ, ttwaliɣ-t d mmi normal, am wiyaḍ-nni, xeddmeɣ-as rebbaɣ-t kif kif, am akken rebbaɣ wiyaḍ, ulac, mi ass-agi yewweḍ-d lweqt n zzwaǧ, daki walaɣ-d belli yesɛa, txuṣṣ-it lḥaǧa, yesɛa l'handicap d ṣṣeḥ. Ce qui veut dire, au fait, ayen i s-teqqareḍ akk zik, lehlak n mmi yuɛer, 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 ass-agi tewweḍ-d ar yiwen uproblème i yuɛren kter lehlak n mmi. D ṣṣeḥ, oui, d ṣṣeḥ, d ugur wayeḍ, nettxemmim kan neqqar ad tekfu yiwet, ad d-ternu tayeḍ, mi tagi kter. Dagi nxeddem deg-s aṭas, parce que tudert-is, d tayri-is, d ddunit-is, txuṣṣ lḥaǧa, aṭas i t-ixuṣṣen. Xas, Ma yella tesɛiḍ kra n message i tzemreḍ ad sen-tiniḍ i lɣaci, neɣ i wid i yesɛan akka dderya, sɛan un handicap et tout ça, d acu i tzemreḍ ad sen-tiniḍ? Acu ad sen-iniɣ? Ad sen-iniɣ, il faut avancer, il faut le courage, ur ttabandonnin ara, ilaq ad, c'est un combat, ilaq toujours, c'est un combat tous les jours, ilaq ad t-id-nerbeḥ akken qqaren. Ur ilaq ara ad tagadeḍ le handicap. Ur nettagad ara le handicap, le handicap, kul yiwen ilaq ad s-tefkeḍ lḥeqq-is, kul yiwen ad s-tefkeḍ lmektub-is akken neqqar akkenni, acu ay d-iniɣ nekkini, d ṣṣeḥ, yewɛer. Ass-agi nekkini aql-i ar daxel, tura akka, zemreɣ ara ad d-saliɣ lehdur, qqen lehdur, zemreɣ. Acu ad d-iniɣ, ɛṭik ṣṣeḥḥa, Ṭariq, ɛṭik ṣṣeḥḥa, les éducateurs, les chauffeurs, wigad akk iqeddcen kulani fell-asen, ɣef imeɛḍar-agi kulani, iḥewsen ass-agi fell-asen, i d-yuddren ass-agi. Ferḥeɣ aṭas, aṭas, ad d-iniɣ, ama d ṭṭebba, alamma d les associations akk i ɣ-iɛawnen deg yiguren akk i d-nemmuger kulani, ass-agi, ad sen-nefk afud igerrzen. Tanemmirt. Est-ce que tesɛiḍ un dernier mot i tebɣiḍ ad sen-d-tiniḍ, neɣ? Acu ad d-iniɣ? Ad d-iniɣ, l'handicap-agi, trisomie-agi, d aṭas, nekkini ad d-iniɣ, seg wasmi t-sɛiɣ, ttwaliɣ ddunit akken nniḍen. C'est un bonheur. Il a beaucoup de, yesɛa aṭas, il a effectué aṭas n leḥwayeǧ, l'amour, vraiment aṭas ad d-imudd. Yesɛa ad d-imudd ula netta, yettmuddu-yaneɣ kter n wayen i as-nettmuddu. Ouais. Tfehmeḍ? Ouais. Donc, tura ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-wen. D acu i wen-d-nniɣ? Nniɣ-awen-d le vrai problème de la société, ce n'est pas le handicap en lui-même. D acu i d problème? Le problème d lɣaci, amek i ttwalin wid i yesɛan akken le handicap. C'est pour ça di tmurt, anida lɛibad i yesɛan le handicap, llan lɛibad sɛan arrac neɣ d imeqqranen handicapés deg uxxam, tellement ttaggaden f uṭalli lɣaci, tellement ttaggaden ad ten-ttɛayaren, ttfaren dderya-nsen daxel deg yexxamen. C'est ce qui est grave. Donc, tura mi ara nṭalay, par exemple, imawlan i yesɛan dderya en situation de handicap, akka qqaren akkenni, et donc, lhemm-nsen mačči d les soins, axaṭer di tmurt, ils s'adaptent, malgré ur sɛin ara aṭas les moyens am dagi am Fransa, mais attan tameṭṭut-agi i d-itémoignin ass-agi-nni, tenna-k belli nekkni nesɛa les moyens dagi, mais iqerḥ-itt lḥal anida mmi-s il est considéré comme un handicapé, ur izmir ara ad izweǧ, ur izmir ara ad yesɛu dderya, ur izmir ara ad yesɛu absolument rien. Tura, tettru meskint. Donc, d acu i wen-d-nniɣ tura nekkni? Acu i wen-d-nniɣ? Le sujet-agi, le handicap, c'est un sujet qui est vraiment très, très important. Ilaq dagi di Fransa, nniɣ-awen tikkelt iɛeddan, lḥukuma n Fransa tefka-d aṭas les moyens i les personnes-agi handicapées. Mais d acu ur sen-tefka ara? Ur sen-tefka ara tayri, ur sen-tefka ara zzwaǧ, ur sen-tefka ara dderya. Parce que c'est pas quelque chose i tezmer ad tefk lḥukuma. Les sentiments ur tezmir ara. Di tmurt, malheureusement, mačči ḥaca les handicapés i yesɛan problème-agi, même lɛibad, par exemple, ur sɛin ara idrimen msakit, ur sɛin ara les moyens, ad tafeḍ yiwen ur jeggjen ara, ama d tameṭṭut, ama d argaz, akken yebɣu yili. Donc, nekkni nesɛa beaucoup de préjugés, ama dagi di Fransa, ama dinna di tmurt. Arumi, ad d-tɛeddiḍ avec un enfant en situation de handicap, ad k-yini ça va, bonjour, et cetera. Aɛrab neɣ aqbayli, ad d-tɛeddiḍ, ad s-iqqar, yo, ki d aqcic i yesɛa, yo, ki d ayen i yesɛa. Donc, d acu i d-tenna zgelin uqbel, ur t-id-tenna ara tura, tenna-k ɛyuɣ ad ttedduɣ d mmi deg iberdan dinna di tmurt, di taddart-is, anida, mi ara ttṭalayen, ad s-qqaren tikan, ad s-qqaren truḥ-d deg Fransa, tewwi-d un gogol. C'est grave. C'est quand même grave parce que mačči d nutni i yextaren ad sɛun aqcic-agi-nni neɣ le handicap-agi-nni. Yella kra tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ur zmireɣ ara. D'accord. Donc, mačči d nutni i t-ixtaren, widak n tmurt, mačči d nutni i t-ixtaren. La seule chose i nezmer ad sen-nexdem, ma d agella nella à côté-nsen, ma d agella nrépondre-asen-d, par exemple, nrépondre-asen-d présent, aql-aɣ dagi nella bac ad ken-nɛiwen s kra n wayen yellan. Di tmurt, nniɣ-awen-d, zzwaǧ-agi daɣen, c'est un grand problème. D'ailleurs, tenna-t-id, tenna-k, yiwen i yellan yesɛa l'handicap. Ma tewwiḍ-as-d yiwet iǧehden, ad s-tini ur ttɛiceɣ ara d yiwen l'handicapé. Ma tewwiḍ-as-d yiwet i yesɛan l'handicap, anwa ara yessukipin deg-s? Est-ce que d imawlan ara yessukipin deg mmi-tsen, neɣ d tmeṭṭut-nni n mmi-tsen i yellan handicapé, neɣ ma sɛan dderya, ad ssukipin deg dderya? C'est un gros problème. Donc, j'invite Leqbayel merra ad xemmen i l'histoire-agi-nni, amek i zemren ad xemmen. Dagi di Fransa, on a les moyens. Dinna di tmurt, y a pas les moyens. Sauf que l'association, i wen-d-hedreɣ tikkelt iɛeddan, anida tella l'association tanaṣlit, anda i yella Ḥafiḍ Ḥakim, Ḥakim Aksas. Ini-ak nekkni nxeddem f le handicap-agi-nni. Yenna-d le projet Idnam, c'est un très bon projet. Yenna-d à partir de ce mois-ci, ad nkumaṣi ad nexdem ayagi i d-nniḍ akkagi. Ça veut dire ad d-nettawi, c'est des bénévoles di l'association, anda ara ttruḥun, ma terẓa-s yiwet tlampult, ad nruḥ ad s-nchanji, ma yella yiwen yehlek, ur yesɛi ara les moyens, ad t-yawi ɣer ṭṭbib, nekkni ad nruḥ ad s-t-nawi, ma nesɛa les moyens, ad sen-d-naɣ les fauteuils, les fauteuils i s ara ttdiplasiyen, ma nesɛa les moyens, ad sen-d-naɣ des prothèses, et cetera. Nniɣ-as nekkni de notre côté, ad ken-nɛiwen, il y a aucun problème. Donc, une personne i yesɛan, par exemple, imawlan i yesɛan arraw handicapés, c'est un gros problème. Ma yella rennun ṭṭalayen-ten lɣaci u ttwehhin fell-asen, c'est un autre problème. Vous ne pouvez pas imaginer, a wladi, d acu i ttɛicin imawlan i yesɛan dderya avec un handicap, u mi ara sen-d-rnun daɣen wiyaḍ daɣen deffir, c'est un peu compliqué. Smeḥt-iyi ma d agla ur d-ttrépondiɣ ara, parce que la vidéo-agi ilaq ad tili, ur ilaq ara ad timɣur comme d'habitude. Donc, la deuxième des choses, ẓriɣ ara anwa i d-ixedmen l'invitation bac ad d-ikcem. Nniɣ-awen-d yakan belli ur zmireɣ ara, xaṭer lukan ad ken-id-greɣ ad thedrem avec un énorme plaisir, sauf que ad ɣ-iruḥ le son neɣ quelque chose comme ça, donc voilà. Donc d acu ara wen-d-iniɣ kan, tanemmirt-im a Jeǧǧiga. C'est une très très bonne, amek ad d-iniɣ, c'est un très bon témoignage, d lḥaǧa lɛali. Axaṭer deg tmurt, llan wid yesɛan, par exemple, arraw-agi, dderya handicapé, qqaren-as deg Fransa, meqqar-ik au moins. Sauf que di tmurt llan les problèmes, di Fransa llan les problèmes. Di Fransa, fkan-asen les moyens techniques et pédagogiques, sauf que les moyens sentimentaux, et cetera, ulac. Di tmurt msakit, ur sɛin yiwet. D acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ d awal aneggaru akken ara nclôturer la vidéo? Ad d-iniɣ imawlan, d imawlan i ilaqen ad s'occupen deg dderya-nsen, ad sen-fken kullec, ad iḥamin fell-asen, ad idafɛen fell-asen. Ur ten-ttaǧǧan ara wiyaḍin ad sen-xedmen lmerr, ur ttaǧǧan ara wiyaḍin ad ten-sneɛtaben kter akken nneɛtaben. Déjà ma ffɣen ar berra warrac-agi handicapés, ma ffɣen ar berra, walan lɣaci amek i sen-xeddmen, iklan ad uɣalen s axxam ḥeznen déjà. Même d aniwer ara ur ufin ara iman-nsen, nihni bɣan akka, bɣan ad zhun, bɣan ad ferḥen, bɣan ad ilin am wiyaḍnin. Ad ten-sḥesben deg uzniq, ma ffɣen akk warrac akk ad ilin am nitni, ur ten-ttɛezzren ara, imawlan ur ttsetḥin ara yis-sen, ur ten-ttarran ara di rrif, d tasa-nsen. Xas ad twalim wacu xeddmen wiyaḍnin, dafɛet, temmlet-asen, qqaret-asen acu xeddmen akka ur yelhi ara. Nihni ay yilin tama n warraw-nsen, imeɛḍar-agi, tewɛer temɛict-nsen déjà aṭas, aṭas, aṭas. Ad ternu yir anexẓur, yir awal, yir aman deg isenni, kulani, diri-t. Acu ad d-iniɣ, akka ad d-iniɣ, ḥadret iman-nwen, ḥadret arraw-nwen, Ṛebbi ad d-ifk talwit d ayagi. Ncallah, ncallah. Voilà. Et donc, voilà, donc, ad nfak la vidéo-yagi-ni, twalam, donc, problème-is, asmi yella mmi-s d amecṭuḥ, c'est le problème du handicap, ass-agi-ni le problème ameqqran. Tebɣa ad s-tezweǧ, tebɣa ad tẓer yezha am netta am yergazen nniḍen, parce que quand même yesɛa 30 ans. Donc, ass-agi-ni tebɣa ad s-tezweǧ, mais ur s-tufi ara tameṭṭut i d wara tezweǧ. Ruḥ, vas-y. Donc, ad nruḥ ad d-nawi Lewnis, bac ad twalim cwiya, ahat ad wen-d-yini quelques mots. Parce que nekkini, nekk ttawiɣ-t deg lxedma, nekk i t-ittawin, srusuyeɣ-t deg le collège et tout ça. Donc, ass-agi-ni, tenna-k mon grand souhait, ama nettat am urgaz-is, tenna-k mon grand souhait nekkini, yic i ttmenniɣ i wakka d asawen, mmi, par exemple, ad t-waliɣ s tmeṭṭut-is, yefreḥ, ad t-waliɣ s dderya-is, yefreḥ, mais c'est quelque chose, au fait, voilà, i s-yuɛren mliḥ, mliḥ. Acu ara wen-d-iniɣ a wladi, ilaq nekkni, afus deg ufus, ad nemɛawanet merra, merra, merra nemɛawanet, amek l'handicap-agi-ni, il va faire partie de nous. Voilà. Il doit faire partie de nous. Ilaq ad yili am akken d nekkni merra ara inehḍren f l'handicap-agi, ara sen-yinin, voilà, ur ilaq ara nettwehhi fell-asen, ur ilaq ara sen-neqqar, amek i sen-semman akken, c'est des gogoles, et cetera, parce que d lɛibad am nutni, am nekkni, ha-tt-a. Ad t-id-tawiḍ neɣ xaṭi? D'accord, ok, d'accord. Donc, d'accord, ok. Donc, atan d gma-s ara d-yawin Lewnis, bac ad wen-d-nesken Lewnis, bac ad twalim, d lɛebd am nekki, am kunwi, donc il n'a aucun problème physique, juste meskin, c'est de la trisomie, et pourtant yeḥrec, yeḥrec, mačči d aqcic, par exemple, i d ara s-tessekneḍ lfayda-s, neɣ ad s-tiniḍ tagi diri-tt, ayen txeddmeḍ akka, neɣ quelque chose comme ça. Non. Donc, ataya. Donc, je ẓriɣ, mais yella kra n win i ɣ-d-iketben quelque chose, semḥet-iyi. Alors, on souhaite que le bonheur et joie pour son fils, courage. Tanemmirt-im, a Nawal. Donc, je pense aṭas i yi-d-iketben, gma Ṭariq. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen-nni? Bɣiɣ ad d-iniɣ, je rends hommage i Dda Ɛrab Ferkal, i yewwḍen leɛfu Rebbi, ad t-irḥem Rebbi, ad t-irḥem Rebbi. Voilà. Donc, d argaz lɛali mliḥ mliḥ, ad wen-d-xedmeɣ, même ufiɣ yiwet la vidéo, netta akked Ɛenqi Sufyan, anda ttɣennin lwaḥid, anda heddren lwaḥid, et cetera. C'est un très bon souvenir i nesɛa di la maison de jeunes. Donc, ad k-irḥem Rebbi a Dda Ɛrab, aql-ak-id deg wulawen-nneɣ, asmi telliḍ di ddunit, aql-ak-id deg wulawen-nneɣ, asmi truḥeḍ, aql-ak-id daɣen deg wulawen-nneɣ. Donc, ad d-iruḥ neɣ mazal a Ǧiga? Isetḥa. Isetḥa? Isetḥa. Awi, zemreɣ ad awiɣ portable ar dir ma tebɣiḍ. Donc, isetḥa meskin bac ad d-isbin iman-is. Donc voilà, donc ad wen-d-iniɣ ad irḥem Rebbi merra wid immuten di tmurt, ad ken-iṣebber Rebbi. Ncallah, c'est pour ça i wen-d-qqareɣ tura, même le handicap-agi daɣen, c'est presque, c'est dans le même cas. Anida llan lɛibad msakit, sɛan dderya en situation de handicap, anida yiwen ur ten-iḥsib, ḥeqren-ten medden. Umbeɛd, asmi ara iruḥ, asmi ara yaweḍ leɛfu Rebbi neɣ quelque chose comme ça, d acu i d-iḍerrun? As-qqaren, voilà, immut meskin, neɣleḍ f ayen i d-nenna, neɣleḍ f ayen i nexdem, ur ilaq ara, ur ilaq akka. Donc, aql-aɣ ass-agi-nni ttɛicen di ddunit. Donc, ilaq ad truḥem, en quelque sorte, ad ten-twalim. Voilà. A Lewnis. Bonjour. Bonjour, ça va, Lewnis? Ok, voilà. Ça va? Ya, c'est bien. Hata. Azul fell-ak a Lewnis. Ini-asen bonjour. Bonjour. Ça va? Ah, très bien. Eh, tu parles kabyle, a Lewnis? Oui. Dis-nous un mot. Oui. Dis-nous quelque chose. Oui. Ini-aɣ-d awal, a Lewnis. Oui. Oui, oui, isetḥa. Donc, Lewnis, d asetḥi i yessetḥa. Wama ihedder d'habitude. Et quand je te transporte dans la voiture, tu parlais très bien. Ouais. Ouais, tu chantais même Matoub Lounès et tout ça. Oui. Ah bah, tu peux nous chanter un peu. Oui. Ait Meglet. D'accord. Tu peux nous chanter Ait Meglet, hein? Vas-y, chante un peu. Je sais pas. Tu sais pas? Ouais. Ah, oui. Donc, il est très, très timide. Donc, il est très, très timide, comme vous l'avez vu. Oui, avec la... C'est pas grave, c'est pas grave. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, ad wen-d-iniɣ bqaw ɛla xir, à la prochaine, inchallah. Bqaw ɛla xir.